Y el tema de esta noche le he titulado Generación Bendecida. So today's title is Generation That Is Blessed. Así que si usted tiene su Biblia, por favor, ábrala en el libro de Números capítulo 14. If you brought your Bibles, please open it to the book of Numbers, chapter 14. Números capítulo 14, versículo 1. In Numbers chapter 14, verse number 1. Esta es una historia un poquito larga, así que vamos a leer solamente el versículo número 1, This is a story that's quite long, but we're only going to read verse 1. el cual dice de la manera siguiente. And it reads this way. Entonces toda la congregación gritó y dio voces, y el pueblo lloró aquella noche. The night all of the people of the community raised their voices and wept out loud. Amén. Amen. Imaginémonos esa historia cuando está sucediendo todo esto aquí, hace años atrás. Can you imagine the story? So many years ago, this story takes place. Dice que toda la congregación gritó It says that the whole congregation went ahead and shouted, raised their voices, y dio voces, and they went ahead and raised their voices, y el pueblo lloró aquella noche. and the people went ahead and cried and wept. Esta es una historia frustrante. So this story is a very frustrating story. Esta es una historia triste. It is also a very sad story. Esta es una historia llena de todos esos sentimientos negativos. And this story is filled with so many different types of feelings. El pueblo de Israel se encontraba en este lugar dando voces, dando gritos, llorando. So the people of God found themselves in this moment. They were shouting, they were whipping, they were crying. Y el contexto del cual se desprende este versículo que hemos leído en esta noche In the context of where this verse takes place that we read es tonight, cuando aquellos 12 espías habían ido a explorar aquella tierra que Dios les había prometido. it is the moment when those 12 spies went to head and see the land that had been promised to God's people. Y vinieron 10 espías con un reporte negativo. And 10 of the spies returned and they had a negative report. Y el capítulo 14 del libro de Números And chapter 14 of the book of Numbers nos relata un momento clave en la marcha del pueblo de Israel en medio del desierto. relates to us a very key moment in the march of the people of God. Pero por algún momento ellos se detienen cuando dan o escuchan ese reporte de aquellos 10 hombres que fueron a inspeccionar la tierra. And for a brief moment, this people of God stopped and listened to what this 10 spies report was. Todo el pueblo, All of the group of people, o decir todo el pueblo de Israel, so all of the people of Israel, estuvo muy cerca de entrar a la tierra prometida en aquella ocasión. were very close, about to enter into the promised land. Pero a causa de la dureza de su corazón y de sus actitudes, But because of the hardness of their heart and because of their attitudes, el Señor los regresó otra vez al desierto. so then God returned them to go back to the desert. Aquellos espías habían ido a esa tierra So the spies have gone to this land. y habían recorrido todo aquel lugar. So the spies had gone all over this land and seen it. Pero cuando regresaron, But when they returned, trajeron ese informe negativo que puso al pueblo en retroceso. so they brought a negative report, and the people of God decided to go backwards. Y lo tremendo es que el pueblo creyó a aquel informe que dieron estos hombres. And the bad thing about this was that the people of God believed the report that these other spies went ahead and gave. Y por 40 años, And for about 40 years, aquella generación that generation, terminó sus días en el desierto. they went ahead and finished their days
lost in the desert. Toda una generación A whole generation se quedó estancada, es decir, murieron en ese desierto. they were stuck. In other words, they died in the desert. La primera generación The first generation que había salido de la tierra de Egipto that had left the land of Egypt y que estaban ya listos o cerca de conquistar y entrar a la tierra prometida, that they were about to enter into the promised land. por un momento se detiene todo en esta generación. So for a brief moment, now everything comes to a stop for that generation. Y la segunda generación And then the second fue generation la que logró entrar en aquella tierra. was the one who was able to enter into the promised land. Nosotros somos una primera generación. We are considered our first generation. Y hay una generación que viene detrás de nosotros. And there is a generation that is coming right behind us. Pero va a depender de nuestras actitudes, But it's all going to depend on our va a attitudes. depender de nuestro compromiso con Dios, It's all going to depend on our commitment with va a God. depender de cómo nosotros honramos a Dios. It's going to all depend on how we honor God. Que esa generación que viene detrás de nosotros That generation that's coming behind us, se comporten delante de Dios. how they're going to behave before God. Va a depender de nosotros, de cómo nosotros les modelemos la vida cristiana. It is all going to depend on how we model the correct life of a Christian believer. Que esa generación sea bendecida. That generation then shall be blessed. Hoy nosotros deseamos ver Today we desire to see cómo se traza el camino desde el fracaso hasta la victoria. that we want to be able to see the path from failure all the way to success. Y quizás nosotros hemos atravesado momentos de fracaso. And it's possible that we have faced moments where we have failed. Quizás nosotros hemos pasado momentos angustiosos, problemas quizás que no le encontramos solución. Maybe we have gone through moments of troubles that we can't find a solution Pero to. yo sé que Dios siempre nos ha dado la salida. But I know that God has always given us a way out. Pero me temo But I fear que muchos de nosotros that many of us, no estamos modelando we are not modeling lo que Dios what God quiere que nosotros modelemos. wants us to model. Yo le quiero decir hoy en esta noche a ustedes So today I want to go ahead and tell you que de usted depende that it's all going to depend on you. que sus hijos, That your children, su segunda generación, your second generation, ame a Dios el día de mañana. would go ahead and love God Amén. tomorrow. Así que es mejor que nosotros modelemos de una manera correcta So it's best that we model in a very correct way la vida cristiana, Christian life, porque de lo contrario, because it's not the contrary of this. toda una generación se puede perder. A whole generation could be lost. Toda una generación puede perder el rumbo de Dios. A whole generation can lose their path in God. En este contexto fue la primera generación quien perdió ese rumbo In this context, it was the first generation that lost their way por sus malas actitudes, por su negatividad. because of their bad attitudes, because of their way that they were so negative. Los primeros errores que cometió esta generación So the first mistakes that this generation made, hay que ponerle atención. we need to go ahead and pay attention to those. Y son muy fácil que nosotros podamos identificar esos errores que cometió esta primera generación. And it's so easy for us to identify the mistakes that the first generation did. En primer lugar, So first of all, los israelitas de la primera generación the Israelites of the first generation, estaban acostumbrados a hablar. they were so accustomed to be able to speak. Estaban acostumbrados They were so accustomed a sacar sus propias conclusiones. to be able to bring out their own conclusions. Ellos estaban habituados a oírse a sí mismos They were such in a habit to be able to listen to
themselves. pero no tenían oídos para escuchar a Dios. But they did not have the ability or the ears to listen to God. Ahora yo le pregunto a usted, So then I go ahead and ask you, ¿usted está escuchando a Dios? are you listening to God? ¿O está escuchando a Dios, pero no está poniendo atención a lo que Dios está diciendo? Or are you hearing God, but you're not listening to what He is telling you? Esta generación eran listos, eran audaces para hablar, para tomar decisiones por ellos mismos. This group of people, the first generation, were wicked, they were fast, they were wise to be able to make their own decisions. Pero eran lentos, tardos para escuchar la voz de Dios. But they were lazy, they took longer to be able to listen to God's voice. Algunas de sus expresiones fueron muy negativas. Many of their expressions were so negative. Fueron expresiones sin sentido, They were expressions that made no sense, llenas de emociones negativas. full of negative emotions. Ellos no eran sinceros consigo mismos They were not sincere with themselves. y reclamaban, And they went ahead and complained. murmuraban, They would go ahead and murmur. actuaban negativamente. They would go ahead and act in a negative way. Cuando escucharon aquel reporte, dijeron, When they listened to that report, they went ahead and said, ¿por qué nos trajiste aquí? they would say, why did you bring us to this place? Para que muriéramos en este desierto. So that we could die in this desert. ¿Acaso no había tumbas en Egipto? Was there no tombs in Egypt? Y siguieron diciendo, And they continued to say, ¿no será mejor que volvamos a Egipto? wouldn't it be best if we returned to Egypt? Esas eran las palabras de reclamo que hacían a Moisés. So these were the words that they would go ahead and express to Moses. Y además de eso acusaban a Dios And besides that, they would continue to accuse God. porque dijeron, They went ahead and said this. ¿por qué nos trae Jehová a esta tierra? So why is God bringing us to this land? ¿Para qué nos trajo a este lugar? Why did He bring us to this place? ¿Para que cayéramos a espada o muriéramos aquí? So that we would die by death of sword? Y que nuestras mujeres y nuestros niños And so that our children and our wives, sean presa de los demás. they would be slaves and prisoners of everyone else. Esas eran las palabras que reclamaban o por las cuales reclamaban a Moisés. So those were the words that they used to complain to Moses. Queremos nosotros tener una generación bendecida. We want to be able to have a generation that is blessed. Queremos tener nosotros una generación que ame y que respete a Dios. So we want a generation that honors and loves God. Para Then you need to stop. la crítica. Stop the criticism. Para Stop. de hablar de una manera negativa. And stop talking in such a negative way. Enseñémosle a nuestros hijos a respetar a Dios. Let's go ahead and teach our children to respect God. No les enseñemos el camino equivocado, Please, let's not teach our children the wrong path. porque ellos se están fijando en todo lo que nosotros hacemos. Because they are noticing and they see everything that we do. ¿Usted cree que ellos no le están viendo? Do you not think that they are seeing you? Y sabe, And you know, si nosotros seguimos en esa actitud, if we continue in that attitude, ellos también seguirán ese camino. then they will also follow that path. Esta generación que salió de Egipto, This generation that got out of Egypt, todos ellos se quedaron en el desierto. all of them were lost and stayed in the desert. En ese mismo capítulo 14 del libro de Números, In the same chapter, in the book of Numbers, chapter 14, en el versículo 40, on verse 40, podemos ver claramente we're able to see very clearly que el pueblo de Israel that the people of Israel, se arrepintieron de una manera superficial. they went ahead and repented, but a very superficial aspect.
de una manera temeraria. in a moment, in a way that we're not even fearful. Hicieron esa decisión, They went ahead and made that decision. pero cuyo propósito era tratar de enmendar el error que habían cometido. But the intention was that they wanted to go ahead and fix the mistake that they had done. Ellos insistieron ir a la conquista, They insisted, let's go ahead and conquer. pero volvieron a fallar But again, they failed. en oír y en obedecer la voz de Dios. And to be able to listen and to obey God's voice. No siguieron el arca, They did not follow the ark. se obstinaron en ir ellos solos. They decided that they were going to go alone. Muchas veces Many times, nosotros nos obstinamos we become so stubborn a vivir la vida that we want to live life a nuestra manera on our own terms. y nos equivocamos. And we make mistakes. Tomamos nuestras propias decisiones We make our own decisions. y nos vamos por mal camino. And we go ahead and take a wrong path. Los israelitas The Israelites, tomaron la decisión de seguir la conquista, they decided to go ahead and continue their conquest. pero Dios But God ya no iba con ellos. was no longer with them. Y eso es lo que sucede And that's exactly what happens cuando nosotros when we actuamos de una manera equivocada, go ahead and act in a very different way, fuera de la voluntad de Dios, outside of God's will. dejando a Dios a un lado We're leaving God aside y viviendo de acuerdo a nuestros propios caprichos, and living according to our own stubbornness, a nuestras propias decisiones. according to our own decisions. Y decimos, And we go ahead and say, no, es que yo no necesito que nadie me diga o me dé un consejo. no, I don't need anybody to give me advice or tell me. Y en nuestras casas, And in your houses, nuestros hijos in your homes, your children, escuchan los gritos, they go ahead and hear the screaming. escuchan los pleitos, They go ahead and listen to the fights. las discusiones. They listen to the discussions. ¿Qué les estamos enseñando? So what are we teaching them? El pueblo de Israel The people of Israel, tomaron esa decisión de ir a la conquista solos, sin Dios, they went ahead and made the decision to continue the quest without God, y fracasaron. and they failed. Cuando nosotros seguimos nuestros propios caprichos, So when we decide to continue our own stubbornness way, cuando nosotros seguimos nuestra propia opinión, when we decide to continue in our own personal opinion, fracasamos, then we fail. caemos, We go ahead and stumble and fall. somos derrotados. We are defeated. ¿Qué le pasó a los israelitas cuando ellos fueron a la conquista sin Dios? So what happened to the Israelites when they went to conquer without God? Dice que descendió el amalecita So it says that the enemy went ahead and came down to the camp. y el cananeo And also the other enemy came. que habitaba en aquel lugar Those two that lived within the region. y los hirieron And they went ahead and hurt them. y los derrotaron. And they went ahead and defeated them. Anteriormente, Before that, ellos habían cometido un pecado, varios pecados, they had committed one sin or various sins. como por ejemplo, For example, cuando levantaron aquel becerro de oro when they went ahead and raised up and they made a statue made wholly of gold. y toda aquella corrupción que generó. And all of the corruption that came because of that. Pero esta decisión But this decision that they made, de aparentar o que aparentaba ser algo bueno, that they tried to pretend that something good was going to come from that action, se convirtió en una derrota para ellos. it truly became a complete defeat for them. ¿Cuál entonces fue el problema? So then what was the true problem that they had? Ellos dependieron de su propio razonamiento They depended solely on their own reasoning en vez de humillarse delante del Señor. instead of humbling themselves before the Lord. Si nosotros queremos enseñar y mostrarle a nuestros hijos el camino correcto, We want to go ahead and show our children the correct path.
Debemos de vivir una vida humillada delante de Dios. Then we need to live a life that is humble before God. Pero cuando nosotros vivimos con nuestra propia opinión delante de Dios, But when we live according to our own opinion before God, claro, vamos a ser derrotados por las situaciones que nos puedan llegar. of course we will be defeated by the situations that present to our lives. La obstinación muchas veces se vuelve tan fuerte So the stubbornness sometimes becomes so hard que nos cuesta entender that it's so hard for us to understand que le estamos haciendo daño a lo que más nosotros queremos. that we are hurting that we love the most. Nuestros hijos, Our children, nuestra generación. our generation. La primera generación de israelitas se perdió, se quedó en el desierto. The first generation was lost. They stayed in the desert. Pero aquí es al contrario. But here now is the contrary of that. Estamos en peligro de perder la segunda generación. We're in great danger of losing our second generation. Estamos en peligro de que esa segunda generación se aparte de Dios. In great danger of having our second generation separate from God. Y no va a ser culpa de la iglesia. And it's not going to be the church's fault. No va a ser culpa de los pastores. It is not going to be the pastor's fault. Va a ser su culpa. But it's going to be your fault. Amén. Porque Dios Because God se los ha entregado a usted. has given your children to you. Y depende de lo que usted les enseñe. And it all depends on what you teach them. Pero si usted les está enseñando lo negativo, But if you are teaching them the negative things, si usted le está enseñando el no asistir a la iglesia, if you are teaching them, hey, it's okay, you don't need to go to church. ¿usted cree que sus hijos cuando tengan la mayoría de edad van a querer venir a la iglesia? Do you think that when they are over age, adult, they're going to want to come to church? No, No. no van a querer asistir a una iglesia. They're not going to want to come to a church. Para esta primera generación, For this first generation, su derrota estaba segura. their defeat was effective. It was done. Para nuestra segunda generación, For our second generation, si continuamos con esas actitudes negativas hacia Dios, if we continue with this negative attitudes towards God, están en peligro de ser derrotados. then they are in great danger of being defeated. Con esa primera generación de israelitas, With the first generation of Israelites, el Señor the Lord, no estaba dispuesto a ir con ellos He was not willing to go with them por su desobediencia. because of their disobedience. Queridos hermanos, My beloved brothers and sisters, estimadas hermanas, my beloved sisters, tenemos una gran responsabilidad. we have such a great responsibility. No permitamos que nuestra segunda generación se pierda. Do not allow your second generation to be lost. No contribuyamos nosotros para que esa generación se aparte del Señor. Let's not contribute so that this generation will be separated from God. Es más, Furthermore, hagamos todo lo posible let's go ahead and do everything that's possible que nuestros hijos, que nuestra segunda generación that our children, our second generation, se acerque cada día más a Dios. would go ahead and come nearer to God more and more.